Ween ass am stäerkste gefäert an där hei Situatioun? Am stäerkste gefäert sinn déi Leit, déi chronesch krank sinn. Dat heescht, dat si Leit, déi häerzkrank sinn, dat si Leit, déi Longeproblemer hunn, dat si Leit, déi Diabetiker sinn, dat si Leit, déi méi al sinn, Leit iwwer 80 Joer hunn e méi héije Risiko, an dat si Leit, déi an enger onkologescher Behandlung sinn. Wéi ass d'Gravitéit vum Covid 19? Um Slide, deen der hei gesitt, gesitt der eng grouss Pyramid mat der Basis, déi blo ass. Déi blo Basis stellt am Fong déi Patienten duer, déi déi Krankheet ganz gutt wäerten iwwerstoen. Dat sinn iwwer 80 Prozent vun de Leit. Déi Patienten hunn am Prinzip keng grouss Konsequenzen, mee si sinn à risque, aner Patienten unzestiechen. An vue dass se oft mol net mierken, dass se krank sinn, ass et esou wichteg, dass een déi Patiente fënnt an och dann eng sozial Isolatioun mécht, fir dass d'Krankheet net ka weidergi ginn. De Spëtz vun der Pyramid ass, dat sinn déi 20 Prozent, déi eis Hëllef brauchen am Spidol. Dovunner sinn ongeféier 15 Prozent, déi op enger normaler Statioun kënne leien a mat Sauerstoff versuergt ginn a mat Medikamenter, déi dem Kierper hëllefen, d'Krankheet ze heelen. Et ginn haut nach keng Medikamenter, déi spezifesch fir dëse Virus wierken. Dat 5 Prozent vun de Patienten, déi brauchen eng Intensivstatioun, wou se dann och ventiléiert ginn. Dir gesitt, leider sinn och Leit, déi wäerte stierwen. Den Taux de décès ass tëschent 2 an 3 Prozent.